Eris, siamai. Siamai. Shemai. Shemai. Siamai. Now, Eris, ble roedd ti'n byw? Rwan, dwi byw yn Hattiesburg, Mississippi. Okay. Now, faint oedd ti'n dysgu Cymraeg, Eris? Dechreuais i seriously dysgu'r iaith Iannawr y llynedd efo'r Big Welsh Challenge. Wedyn, original catchphrase ar-lein y BBG. A rwan hyn efo say something in Welsh. Da iawn. A pam oedd ti moyn dysgu Cymraeg? The hanes daily. Cysylltiad y teulu. Interesting, mae'n interesting. Ydy, diddorol. Diddorol. You like One of my that? favourite words. Diddorol. Diddorol iawn. One of my favourite words, Eris. Beth ydy dy waith di? Rwan hyn, does gen i ddim waith. Gobeithio, a rhaid i mi ffindio rhywbeth yma ar prifysgol. Dwi myrfywir rwan. Wyt ti'n brysur yn dysgu Cymraeg? Dwi siwr rwy'n yma fyd. Efo pwy dwi'n medru siarad ac yn ymarfer, ond rwan dwi'n nabod neb. Does neb yna i ymarfer efo ti? Na. O, treni. Wel... Dere Cymru? Ie, Dere Cymru. I siarad... Dwi isio dychwelyd y Cymru. Wyt ti wedi bod yn Cymru? Dwy waith, ie. Nawr, sut le ydy Mississippi? Dwi'n meddwl bod y pobl yma, fel pobl yn y Gymru ac yn DI. Nawr, Eris, beth wyt ti'n ar astudio? Dwi'n astudio theatr ac actio. Ti eisiau moyn actor mewn poblicwm? Dywir! Wir iawn. Dywir! Dywir. Loved it, Mississippi Gog, brilliant. Dywir, Stip. Ydw. Dwi'n hoffi dy acen di. Diolch yn fawr. Ie. Mae ffrind yn... Mae gan i ffrind sydd yn byw yn ymwyl Gyfarddyn. So dwi'n dweud bod yn siarad fel gog. Dyna ni ti'n gweld. Yeah, it rubs off. Bendig, ia. Ie, da iawn. Dwi'n dweud wrth y ffrind bod dwi'n siarad Gograig. Gograig, I love it. Gograig, ie, lovely. Nes i siarad gyda ti? Neis iawn cyfarfod y ti. Eich chi dau hefyd. Hwyl. Iawn, hwyl. Hwyl.